Tha an duine a tha gun a bheachd a bhios na Chancellor ùr air a' Ghearmailt, Friedrich Merz, air a bhith a' bruidhinn mu na prìomh nithean a tha gu bhith mu choinneamh an riaghaltais ùir. Bhuannaich am pàrtaidh aige, CDU, an taghadh an-dè. Thuirt e gun robh dìon, an imrich agus staid na h-eaconamaidh uile nan adhbhar dragh. Feumaidh e a-nis co-bhanntachd a stèidheachadh. Dh'inns e mar-thà nach eil e airson obrachadh còmhla ris an AfD, a tha air an fhìor làimh dheis. Chrìochnaich iadsan san dàrna àite san taghadh. Uill, Andreas Wolff ann am Berlin an-dràsta, a tha còmhla rinn air an loidhne le tuilleadh. Andreas, a-nis, feumaidh riaghaltas co-bhanntachd a bhith ann. Dè cho furasta 's a bhios e do Friedrich Merz co-bhanntachd a stèidheachadh? Guten Abend, Berlin, Angela. Far an deach pàrlamaid ùr a thaghadh an-dè, an-diugh tha Friedrich Merz bhon an CDU air a ghràdh gun robh e a' dol a dh'fhònadh dhan an SPD, am pàrtaidh mòr eile anns a' mheadhan, an-diugh fhèin, agus e airson riaghaltas a stèidheachadh ron a' Chàisg. Tha iadsan air an taghadh a bhuannachadh. Fhuair iad 29% dhen a' bhòt, 's e sin an CDU. Tha an SPD air call gu mòr, tha iadsan sìos gu 16% a-mhàin. Agus tha am Pàrtaidh Uaine air call cuideachd, bha iadsan anns an riaghaltas còmhla ris an SPD, tha iad aig mu 12%. Agus tha an treas pàrtaidh a bha sa cho-bhanntachd, na Libearalaich Shaora, an FDP, tha iad a-mach às a' phàrlamaid, cha d' fhuair iad fiù 's 5% na tha a dhìth gus faighinn a-steach dhan a' phàrlamaid. Tha pàrtaidh air an làimh chlì, Die Linke, a thàinig bhon an seann phàrtaidh comannach, tha iadsan a-staigh, tha iad aig 9%. Bha pàrtaidh bheag eile air an làimh chlì a' dol a thighinn a-steach, bha iad gu math, math faisg ach cha d' fhuair iad a-steach aig a' cheann thall. Tha seo uile a' ciallachadh gu bheil mòr-chuid aig an dà phàrtaidh mhòr anns a' mheadhan, an CDU agus an SPD, gus co-bhanntachd a stèidheachadh. Ach an-diugh fhèin thuirt an SPD nach robh dad idir cinnteach ged a bha iad deònach bruidhinn. 'S e, bha dùil gun dèanadh an AfD math, rinn iad sin, bha iad san dàrna àite. Ach chan eil càil a chanas ann gum bi àite ann dhaibhsan sa cho-bhanntachd. Chan eil gu dearbh, bhiodh mòr-chuid aca, tha an AfD, Alternative für Deutschland, fhuair iad 20.8%, tha iad air a' bhòt acasan a dhùblachadh bhon an turas mu dheireadh, agus 's iad a-nise an dàrna pàrtaidh as motha anns a' Bhundestag. Tha iadsan air co-obrachadh a thabhann air an CDU, ach an-dè thuirt Maighstir Merz às dèidh dha buannachadh nach robh e a' dol a chruthachadh co-bhanntachd leis an AfD, a-muigh no a-mach. Tha co-bhanntachd leis an CDU, 's e sin a bhiodh an AfD ag iarraidh gu dearbh. Tha airson pàrtaidh eile, tha a h-uile pàrtaidh eile, gabh mo leisgeul, tha a h-uile pàrtaidh eile air co-obrachadh leis an AfD a dhiùltadh cuideachd. Nise, dè seòrsa ceannas a gheibh sinn anns an Roinn Eòrpa bho Mhaighstir Merz, gu h-àraid co-cheangailte ris an Ucràin agus Donald Trump? Tha sin ceart, Angela. Thuirt Maighstir Merz gu bheil e airson ceannas a thabhann air an Roinn Eòrpa a thaobh na h-Ucràin. Thuirt e nach urrainn dhuinn a bhith cinnteach, nach urrainn dhuinn a bhith an dùil ri taic bho na Stàitean Aonaichte às dèidh seo fo Dhonald Trump. Thuirt e gum feum an Roinn Eòrpa coimhead ris an armachd niùclasach aice, agus tha e airson co-obrachadh leis an Fhraing gu sònraichte. Tha am force de frappe, an armachd niùclasach aig an Fhraing, agus tha iadsan air co-obrachadh a thabhann air na Gearmailtich roimhe seo, tha e airson sin a dhèanamh. Tha e cuideachd airson co-obrachadh leis an Rìoghachd Aonaichte a thaobh sin. Tha e aig a' cheann thall airson agus gum bi an Roinn Eòrpa neo-eisimeileach bho na Stàitean Aonaichte.